Davido and his people trying so hard to bring this woman down. Shame, una just dey disgrace us wey dey shout 30 BG up and down. So can Sophia drink water, drop cup in peace? Una too like trouble. My people see am. Sophia dem fans, they don carry am, they don dey put am for Davido. And this thing wey they dey dodge the truth, na im go always make Sophia disgrace herself. I dey always dey talk am here until this fan base learn to dey call a spade a spade, to see where problem dey, focus on am, address am, Sophia go continue to dey disgrace herself, disgrace upon disgrace. Na im go be because see am. Na Davido na im tell Sophia to go post receipt, right? Na Chioma na im tell Sophia say, "Come out, come dey press neck," right? See, instead of them to channel their energy, and I know say for their WhatsApp group now, they go don dey blame am say, "Ah, Fave, you no do this thing well o. How you go go dey post another person property?" No, no, no. Until this set of fans learn to dey tell their Fave the right thing, say this way wey you dey go, e go swallow you o. This thing wey you dey do, e go give you premium disgrace. Until they learn to leave Davido and Chioma from their matter, this disgrace ba, they go dey celebrate first year's anniversary of disgrace, second year, third year. Oh yes, una dey understand ba? Because when you sin, you no wan acknowledge say you don sin, and people wey say they be your loved one, they dey hail you, they dey lead you to destruction. Your church, your Fave go shit for church. Una dey tag Davido, dey blame Davido. Even if Chioma commit am, Chioma no get right to blame Davido. Not to talk of person wey be say there is no relationship between him and Davido. Now una dey still dey tag am with Davido every day. Davido don tell una say make dem keep am. He no want again. Davido, the meaning of make they keep am be say Davido no want anything wey associate with Sophia again. And this young man and him wife, they dey live their life jeje, they go. Still, baby mamas and their fans, any small thing they don tag Davido. No, una still dey talk say Davido no wan move on. He no wan move on. Una see Davido talk. Una see Davido give am house. Una see this man and dey focus on him wife. Small thing they don post him wife. So una no still wan leave am. Auntie, na Davido buy house for Sophia. Na Davido tell am say go post fake receipt and house. See am, I just dey read the comment. Auntie Davido, na Davido curse am, na Davido curse am, na Davido curse am. Auntie, another premium disgrace go still come because una wey be her fans, una dey mislead am. Sometimes I dey always dey ask myself, are you sure this fan base are actually Sophia's dem fan? Because me ba, wey I no be Sophia fan, I no be Sophia fan o. I no go lie for una because the kind thing wey she dey put out for social media, me, I no like am as a woman. All this thing wey be say no be only she be single mother. I even be friend to a lot of single mothers wey be say their baby daddy still get money, but wey don marry. They get class, they dey respect themselves. So it is okay make I boldly tell una say I no body Sophia lifestyle with all this coming out every time to dey disgrace herself. I don't like that lifestyle, but me in person, her personality, I no fit hate am because no be me create person. We don't have a right to hate human beings, but you can hate human beings' character. Una dey understand am ba? So me wey be say I no be even Sophia fan, I no like am. I no go still dey hail am for nonsense as her fans take dey hail am, because me, I know the consequences. When you tell people the truth, I don see plenty time wey be say some celeb, they go come out, come apologize, come say, okay, just like wetin this Yvonne, that when she come out for podcast, come dey shade May Yul Edochie, come say yes, so say a lot of men dey do this thing wey Yul do, say no be bad thing. When Nigerians come give am gbos gbas, say make your own home break, this one, she come out, come apologize. So anyway, say she don realize say she no think before she talk am. Una know why? Because there are people wey tell am the truth. There are her fans wey tell am the truth. But if say all her fans dey support am, dey hail am, yes, so you talk am well. Tomorrow she go talk the one wey go lead am to destruction. But na wetin Sophia the fans no know. They think say they dey share Chioma. Auntie, Chioma wey you dey share, make I tell you, Chioma dey collect treatment for spa. Presidential treatment for spa. She dey hold champagne for hand, dey collect presidential treatment. So una don see say una effort dey wasted. That effort wey una take dey channel, dey find where Chioma use fan page, dey find how to get to Chioma, use am channel to dey tell Sophia the truth. The kind premium embarrassment wey Sophia don give, acquire to herself, man, is scaring. Na Davido cast am, na Davido cast am. This Davido una don leave where the problem dey now. Dey channel una energy to the wrong place. Meaning say we go still expect another premium disgrace, because this one ba, una dey hail am, una never address am. Until for that fan page wey una dey, that WhatsApp group wey una create, wey una dey tell am something for secret. Una know say this Sophia dem fan page, they have always like secret. Na for this social media we dey when they dey talk say Davido dey go meet Sophia in secret and in darkness. Say Davido no dey like show am for light o, say na for darkness, and they dey celebrate am. Then I start to dey wonder. So una sure say this fan base dey alright? They dey happy say yes, so Davido dey go meet Sophia. Still dey knack Sophia for secret. They even talk say he hold the key for Banana Island house wey him buy for Sophia. Say every night he go go there open. Say him get his special key. I ask them question. Una dey happy say Davido get special key for darkness. So even though say Sophia na kwikwi chimpanzee, Davido no fit bring am for social media. Say yes, so now I don go back to this woman. Una dey happy, dey celebrate. Say when I, of course, come and say I dey lie. No, talk say people wey una dey hear me now. Anybody, even e still dey for their blogger page. That time last year, they were celebrating back to back. Say Davido dey go meet Sophia for secret. Say e no fit flaunt am, na for night. Na for night, Chioma sleep. I go say na housemaid, na irresponsible husband dey go meet for night o, for midnight when light, NEPA don take light. Na for people wey no dey proud of. They don still continue for WhatsApp group. They go go tell am say, ah, Favour, abeg o, reduce your house rent. E too much. E too much. Being person wey be say no dey work, e depend on a man. Reduce am. But they go come for social media, they support am say yes, so press the neck. Davido must give you the 23,000. After he buy ring for him wife 1 million, they dey compare. Then their faith go dey ginger. Destruction. Una don see am now. Make una go check on am, because me wey be say I no send her, I dey pity her, because this kind of embarrassment, if I sleep, sleep, sleep for since midnight, I go sleep, sleep, I go koja. I go sleep, sleep, I go koja. So omo, this thing just happen. E just happen. So me wey be say nothing concern me, I dey koja like this because of the embarrassment. How far where Sophia dey na, how she take? Hope say she get BP, wey something wey she take dey check her BP. And una wey una say wey una be her fans, hope say una don check on am. Una don check on am until una start to dey tell am the truth. Una dey blame where blames no dey. Na Davido, na Davido no go still answer una. Of course, I no even wan go Chioma own. Chioma no even get time. Chioma na babe. Chioma na house owner. House owner for Atlanta, no be even for Nigeria. Chioma get house for Nigeria, get for Atlanta, get for, name it. And she no dey show off. She no dey press neck. She just dey. That is how to know big girls. No be all this one wey una dey force us. So una don force una fave, force una fave now. Give am premium disgrace. Though, make una take heart. Una cross, make una carry am, carry am. If una need help, make all the whole fans, her fans, help am come out, come carry am. Abeg. My people, my people, I say make I update una now. In the midst of the saga, in the midst of the shame wey dem cause for themselves, they don carry Davido and him wife name enter. Say yes, so say na Davido na him dey pursue Sophia. Say na Davido na him send Sophia make she go dey flaunt house. Na Davido. And they still leave their fave. They no wan correct am. They no wan talk to am. I read one comment wey get sense, wey him talk say, "But Sophia, I don tire to dey support you. This your insult, e affect me wey be your fans." These are how to know real fans. Na like this they dey take know real fans. I like that comment when I read am. Say, man, fave, na like this the commenter. If I see am, I go bring am. Fave, I don tire to dey support you. Your disgrace for this social media, as you take dey disgrace us wey be your fans, e dey alarming. Trust the unfriendly friends of Sophia. They come go dey tackle that one. If Canada, e no be her real friend. If e be her real friend, e no go dey talk like this, because this one talk true. Because this one talk true. My people, my people, they don carry Davido name put o, but of course, we know them. They go dey alright. When Davido say make dem keep am, Davido talk am with his full chest, because the young man don tire. The young man, e don sotey a man say, "Keep the pikin. I no want anything to link am with me. I no want." And Davido maintain his word. We no dey hear am. Imade again, because of Sophia, Imade don comot for Davido life. And yet, na her fans be my concern. I dey see them for social media. They support things wey you suppose condemn so that the thing no go happen again. That is the essence of love. That is why you go see mama spanking daughter, spanking child when e do something bad. You no go tell me say that mama no love him pikin. But e reach una fave, una go dey preach for mouth, "We love am, we love am, we love am." Una dey push am go destruction. Una dey call innocent Davido and him wife wey dey, Davido wey dey work overtime. When una don see Davido, una go buy another car now. Una dey cry. Every time you go just dey buy car for yourself. You no fit buy for your daughter. I don talk my own finish, my people. I no know wetin you gats add o, But they dey alright. Davido and him wife, they dey their lane. They don dey find them trouble. When one of Davido dem fans respond now, social media go scatter. They go come start to dey cry again. That is where I get problem with this fan page. Na them dey start fight. Na them dey cry pass. I no know wetin they want o. Una go dey alright. Make una channel this una energy into consoling una fave wey dey in depression now, because I know say nobody fit convince me otherwise. Where Sophia dey, this thing enter, e touch am. But then, na here we dey, we dey wait. I no know wetin you guys talk o. I say make I give una update. Use the comment section to drop your own. Subscribe to my channel if you like wetin I dey do, and to support this channel with super thanks and super chat, as I go dey give una back to back legit information. Get another one wey just drop now. I go check am, and of course, una know the vibes now. I go bring am to una. I go see una again for my next video.